Kam chibynta wow pynsñiawthooh paidbah yei emkaam ki bru wa duna hei bor khmat, ha ka 15 tarik uni u bnai da pynman ya ka World White Cane Safety Day ha Jowai, heiwa da wan chimbynta da kiwa boon wa em i duna hei bor khmat, heiwa da pynman leh yei lai paidbah. Kiwa em i duna hei bor khmat da chem chitom ki neidaw wa ki paidbah ym pu tip ki chaphang u deiñ chduh wa lieh, da ong u Rimiki Pajoh uwa da pynlai ya ka yalang pynemburom ha kani ka sngi, yada ya kiwa ksoh ya u deiñ chduh ronglieh World White Cane Safety Day. Kiwa yah kari wei wot ki pulit wa pynlai kari leh ym pu bna ki yi yi chaphang u deiñ chduh ronglieh, da ong kiwa em hei duna i bor khmat. I chem chitom ki toh wot ha wa lai wa wan neibhah ym em chna ya ki luti ki syngkeiñ wa ye ki u pynemkaam wot ha ki yung krehkaam sorkar, wei wot ki bru leh ym em ki yei mynsiem yarap, da ong u Rimiki Pajoh uwa mihkhmat ya kini kiwa duna hei bor khmat. U Jitendra Dkhar uwa man u director yong ka Blind Lead Trust da ong u, wa da em haduh 13,532 ngut hapoh ka jylla kiwa duna hei bor khmat, wei da chah chim kabu ki haduh wa da em kiwa chah knieh mobile, kiwa tuh poisa ki ha ki dmok, wei kiwa yah kari leh ym em u burom ki mynda yoo ki ya kiwa rah deiñ chduh. Hadien wa pynman ya ka yalai paidbah naduh na Stanwar wa em hajan ka yung krehkaam u DC Jowai haduh wa poi ha Indoor Stadium ka Ladthadlaboh, heiwa tymbut luti da sam leh ya ki kot lakdop wow pynsñiawthooh paidbah. Da pynman ya ka yalang heiwa ka D Syngai kawa man ka ADC yong ka West Jaiñtia Hills District da man ka kam ka kongsan, wei da ong ko wa neiliang ka sorkar da leh ka chiboon ki kam wow pynsuk ya kiwa em i duna hei doh i pran, wei dang em chooh chooh chiboon wa dang toh u leh. Da ong ko leh wa lyngba ka SSA da wanrah chiboon i yarap ya ki khynnah kiwa em i duna hei doh i pran, wei ha ka election neini chakhmat daw pynsuk ya kiwa em i duna hei doh i pran. Da pynsñiaw ko leh yei sñiawkmen wa ka kynhun yong kiwa em i duna hei bor khmat wa yahkhmat da u Miki Pajoh kawa e pyrtuit Live After Dark, da chah jied ko ha ka Election Commission wow mihkhmat ya ka jylla cha Delhi. Ha kani ka sngi da yoh leh yei klam na u Wompher Heimonki Lamare, uwa man kam u Acting Secretary yong ka seiñ Blind Lead Trust. Kiwi wa klam ha kani ka sngi toh ka Bandwina Khemdeit wa u Kajantan Lipon kiwa man ki dkhot yong ka seiñ. Da yoh leh i rwai na kiwa em duna hei bor khmat wei chad na ka Josila Makdoh, ka wym em u chynna i yi i yi leh. Ha ka yalai paidbah da wan wow synran lang leh da ki khynnah ka Thomas Jones Synod College Jowai, wa ka Kiang Nangbah Government College Jowai wa kynthup ya ki NCC yong ka Thomas Jones Synod College Jowai.